Nos por sinti con historia y nos Creador ta percura pa locual tabata bati den curason y alma di esnan cu a bay prome cu nos ta pasa di un generacion pa otro. Pa scucha palabranan elocuente di yu muher di Mary Wever Laclay, Nieta di Leonardo Laclay firmante, bisanieto di Pedrito Britten di Nort, tur e personanan aki a representa un generacion cu a lucha y bataya pa e comunidad aki. Y awe cu nos ta para aki y djis aki cu nos bay cas y sigui e celebracion, ta importante pa nos hiba algo den nos curason. Algun aña pasá, promé ku el a fayesé, Steve Jobs, e inventor grandi di Macintosh, despues Apple, iPhone, un hòmber ku a pone su bista grandemente ariba futuro, na momento ku el a wòrdu detektá ku kanser, a tene un diskurso pa studiantenan na Stanford University. Nos por hañ'é riba YouTube. Mas ku djesun miyon persona ya kaba ta sigui e mensahe aki di e gran personahe aki, inventor grandi. I lokual el a presentá na e studiantenan ei e dia ei no tabata un storia di un otro invencion cu e kier haci pa futuro. Locual el a comparti cu nan el a yama Connecting the Dots. El a splica e studiantenan cu na momento cu el a worde confronta cu final di bida probablemente cerca, el a haci un reflexion di unda el a bini, con bin e como personahe por Tabata asina bendishoná pa kontribuí den un forma grandi asina na inovashon. I el a konektá e dotsnan ku su mayornan ku a hasi eskohensia p'e. Eskohensianan ku a marka su bida. Mayornan ku a hasi sakrifisio ku e a tuma den su kurason pa hasi un deferensia tambe pa e siguiente generashonnan i ta hasi un deferensia pa tur e generashonnan. Awe ku nos ta pará aki, nos tambe tin ku realisá ku nos ta pará aki pasobra generashonnan ku a bai promé ku nos na momentonan krusial, na momentonan determinante den nos historia a disidí Ku nan no ta eskohé pa komodidat, nan no ta eskohé pa trankilidat òf pa prosperidat propio. Nan a eskohé pa hasi un diferensia pa nan pueblo, nan pais i nan próhimo. I awe, para ki nan, lo mi ke lesa algun nòmber un rato, pasobra lo nos no ta para aki awe na un monumento si algun aña pasá algun personahe ku ta yu, nieto òf propio firmantenan a disidí ku nan ta bai uni, nan ta bai uni forsa, energia pa pone un monumento pa Aruba pa semper por keda no únikamente rekordá pero inspirá pa e responsabilidat ku nos tin aki. Señora Mary Silvania Filomena Wever, mi ke pidi un aplauso, mi ta sigur ku na shelo aya nan ta sigui nos. Señor Jacinto Thomas Erasmus, un fuerte aplauso pa Chinto Erasmus. Dominico Guzman Cruz, cuanto di su famia no ta para aki awe inspira cu e mesun amor, cu e mesun determinacion. Casper Enrique Laclay, Angel Francisco Cruz, Albert Maximilian Arends, Carlos Emiterio Odor, Joaquin Vries, Rodolfo Cerrillo Odiber, Felix Simon Coronel, Benigno Rose. Mi ta kere e ultimo nomber ei te awe ta resona den cas di partido na Aruba pasobra yunan, nietonan ta carga cu mesun emocion y mesun determinacion. Ku dia 28 di sèptèmber aña 47, Benigno Roos, huntu ku 140 persona, a akudí na e promé yamada pa firma e petishon pa Aruba haña un status aparte.